Malawi Today. Nkhani yomwe yangodipeza kumene breaking news ndionena kuti galimoto yapa mdipiti umene amakwera vice president wa dziko lino olemekezeka Madam Dr. Jane Ansah inaphulika tayala pa ntcheu maka pafupi ndi school ya New Era. Omwe atisimikizira nkhani ndi a Gerald Kampanikiza. Iwo alina kuti izi zitachitika driver anakwanisa kuima komanso kuteteza galimoto zina zomwe zinali pa mdipiti makamaka kumbuyo kuti zisaumbane ndi zina komanso yomwe inaphulikayi. Ndipo mwayi kutinso izi zidachitika akudusa pamalo abize pomwe magalimoto samathamanga kwambiri ngati momwe magalimoto amenewa amayendera. Ndipo mayi Ansah anakwera galimoto ina kupitiriza ulendo wawo. Nditu mmenemo ndi mmene alembera a Gerald Kampanikiza popereka uthenga umenewo okhuzana ndi ngozi ya galimoto imene idachitika kumasanaku chaposachedwa ku ntcheu kumeneku makamaka pafupi ndi sukulu ija ya New Era. Koma panali anthu ena amene anakwanisa kujambula ndithu mmene zimenezi zitachitika kuonesanso kuti mayi Jane Ansah akutsika galimoto ina ukakweranso galimoto ina. Ndipo tikuona mmenepo kuti ambulance inachinga unseu komanso magalimoto ena adayimayima ndikuti zonsezi zichitike mwadongosolo kuti ulendo upitirire. Ndithu zimenezo ndi zimene zidachitikira mwamwayi kuti palibe chilichonse chimene chachitika, palibe amene wavulala, koma ndithu galimoto imeneyi yaphulika tayala yapa mdipiti wa mayi Jane Ansah. Nkhani imene ndi imene tinakubweretserani padakali pano kuti mudziwe kuti kunjaku kwa gwanje ndipo inakachitika ngozi yopsa kwambiri. Inakhala kuti galimoto imeneyi ya chita ngozi imeneyi pamalo poti akuthamanga kwambiri, koma mwamwayi akuti galimoto imeneyi yachitikira pamalo poti magalimoto amayenda pang'ono makamaka poyandikira tawuni ya ntcheu. Zomvetsa chisoni bwezi lero tikukamba zina, koma Mulungu wawateteza mayi Jane Ansah. Ndithu nkhani imeneyo ndi imene timafuna kuti tingokudziwisani. Ino ndi Malawi Lero. Subscribe, comment, like, osalanso kupanga share kuti zambiri zisamakuphonyene kufikira nthawi ina ife tingoti mwakomanonse zikomo.